Hallelujah, praise God. May bagay labita ko amin na tapos nan kay gurutan sinan Cordillera. Ya sinakaiwarasan tapos nan lubungan ay si Apo Diyos diwalan na tako amin. Tanlaylay dan Apo Diyos di amin ay puli. Amin ay puli kat mabindisyonan babad ang Kristo. Amin ay puli kat mabalin na may salakan babad ang Kristo Jesus. Isungadwani kat walat akos na. Tasay mailat ako. Ay det ako ay anak ng Apo Diyos. Ket wala si siya ay manlaylayad ang det ako adwani. Yasin ingana sin chimpo ay malian Kristo ay mang-asin na matin si siya. At adwani laydak ay paila di sa importante ay banag din kawadan Apo Diyos ang det ako ya din num na inawat ako, di usay naawat ako ang Kristo. Din num ay day ay wadan si siya, din num na siya inawat ako babaan si Espiritu. Kasi nung mailat ako ay dinamnam ang Apo Diyos wadan na ako. Kat patian tako di. Kat panublaan tako sinbiyag tako. Isdi din kaamagan di kan kanan di at adu ay sursuro ay renewing of the mind. Panakabaron di isip, yasya di iat di biyag ay manbalbaliw. Magay iat di biyag tako'y manbalbaliw, wano namnam tako'y mapabaro. No adit ako maila, ay dinamnam ang Kristo babaan si Espiritu na ay sinanggapan nito ako at wadan nito ako. Dinamnam na idoy. Isung albuani siya ipailak na nito ako tan saak ay nabayag. Ay may bagbagay anak Apo Diyos. Nabaptize si Holy Ghost. Kan-kanak ay wanan sa kan di Holy Ghost at agpaypayso di. Taan na experience ko di kinagpaypayso na. Ngam, uray no napadas ko di. Adu din mailak ay adin unay mapabaro si biyag. Isung ay no, nga uray na kayo ay may bagbagay anak Apo Diyos. Mabalin ay nansirserbi kayo na Apo Diyos. Si piga ay taw-tawan. Ngam apay nga mailat ako ay kaman magay ng baliwang tako. Si unag di pigay tawen. No, adit ako maila na. At isadi ay hindrance, wano lapad si adit akong panagbalbaliw. Iso nga din isa ay kailangan mailat ako, sininawat ako sa Kristo. Naawat ako din Espiritu Santo ng buhay ang dayta ko. Di isa ay inisgyot ng dayta ko, maninsarat ng dayta ko. Kat dinamnam na idoy, babaan si Espiritu na ay naniyan ng data ko. Ngam din na namnam ay wadan data ko, bakan basta-basta man operate, no adam amodi, pamayam, no adam amodi iyat mo. Tasay man uglan din namnam Kristo sinunag, tabaliwan na din kananamnam tako. Sana nila ay pailan data ko ay usang, tasay wayat na'y mapabaro din isip tako, namnam tako, din biyag tako, ay maisagana sin umalian Kristo ay mag-rapture sin namatin si siya. Taan at adu din na ipagas sin Bible, at adu din mataynan, no umali din rapture ay day. Ket maitdo kumana, tasay bakan day tako din mataynan, day tako din marapture, at adita kon mairaman, sin karkaro ay tribulation, wano rigat ay umalis ng lubong, sin panagturay di Antichrist ay day. No pay wada dadwani, na bakan palang sinay din talaga ay pirmi ay rigat, pirmi ay pangibukbukan Apo Diyos sila din malukong di dinigras ng lubong. Ket tapno maliklikan tako di, masapol ay mailat ako ay dinamnam, ay naawat ako, sininawat ako sa Kristo. Wala na itako din kananamnam Kristo, wala sikunag, kailangan ay ma-accelerate. No, di, layo na dahil kailangan ay ma-accelerate kat, kailangan di ay manusar, kailangan ay manubla sinbiyag tako, kailangan ay mapapigsa, kailangan ay ma-revitalize, ma-revive, mariing, din namnam ang Kristo ay doy. Taradaal na din kananamnam ay nainlubungan sinunag di biyag tako. At sana dilaydak ay pailang
At ilan tapos ng umunay Korinto, chapter 2, verse 16. Kanana, tanwada, din pa isulat Diyos, ay kanana, ay siya mo, waday ipugaw, sinakinam mo, sinamnam Diyos. Ay siya mo, waday nakabagbagaan si siya. Kananas di, ngam mo datako, ay anak ang Diyos dilay dunay kalian. Ngam mo datakupay, wada ang datako, dinamnam Kristo. Kananas ni, intuyat na, umunay sumbadak sidi, intuy pangilaan tako. Wala pangamuan tako ay wala din tako, dinamnam ang Kristo. Wala ditan inawat tako si Diyos. Babaan ng Kristo, babaan si Espiritu at nanbay. Si Apo Diyos na dahil ako, babaan ng Kristo, babaan si Espiritu na. Sinpusot ako. At nunan iyan si Apo Diyos sinunag. Pati din namnam na, wada sinunag. Isunga di Espiritu ng Diyos. Wada manubogla. At wada din namnam na sinunag tako. Ay laydo na. Ay siya'y manubla. Sinpanagnamnam tako. Siya'y manubla. Sinpusot ako. Tadinamnam na di mangidalan sinamnam tako. Iso nga masapol patiyan nyo ay dinamnaman Kristo, namnam Diyos at wadang sakan. At ikaradag tako di, amuan tako na intuyat na ma-accelerate. Intuyat na man-operate na namnam. Tasay wayat na mangidalan nanday tako. Tapabaruuna din namnam tako. So no, ilan tako na. Irugita ko sin versikulo 10. Atrasan tako. Mailat ako na na'y nakasurat sina. 1 Corinthians chapter 2 versikulo 10. Danay di ipamon Diyos endat ako. Babaan sin Espiritu na. Tanmaga di adiamon din Espiritu ng Diyos. Olay din kaunagan ay namnam Diyos et amuna ay kusto. Mailat ako di, amon din Espiritu din kaunagan ay namnam Diyos. Wano may panggap si kina Diyos di Diyos. At kananas na tanmaga, dinakinam mo, sinwadas namnam di isa, ay ipugaw mo bakan at si siya ay mismo. Di makamo sinamnam di isa ipugaw kat si siya ay mismo. Kanana abus na, siya abo ang Diyos. Magadikin amo sinamnam na mo adiat din Espiritu na kanana. So din Espiritu ng Diyos, siya kinamo sinamnam Diyos. Or wada din namnam Diyos sin Espiritu na. At no inawat na kung aron, di Espiritu Santo din namnam Diyos ay wada sin Espiritu. At in mali yung data ko, wada sin unag tako. Nanbabay sin Espiritu tako, nanbay sin kararwa tako, kat di kararwa, kat sadi din man namnamnam, sadi din man rekrik na, ya sadi din man desisyon, at wala din namnam ang Kristo sin kararwa tako, tanwadang tupay sinanawak tako anay, nanbabay si Diyos, iso nga dilay din na kat dinamnam na kuma, di man ari sinamnam tako, tapno maidalan na di biyag tako. Nga di maamag di sinasa ipugaw, ay uray nuwadas Diyos ang sisiya. At bakan basta-basta ma-accelerate mo naman operate ay namnam Diyos, no dinipugaw at adinan aksepan, adinan patian, ay si Diyos, yadin namnam Diyos, waban si Espiritu na at wala sinunag. Tanad adulat ta, di uray namati akan kanana, uray Kristiyano, wano na'y anak ang Diyos, ay dinamnam may nainlubungan, at siyalat ta di manububla. At sa di gapunay, mailay adin kapalbaliwan din ugali, din panagkalkali, din panagnamnamnam daday pugaw. Tan adida na mo, di at man accelerate, wano mangibiyag sin kananamnam Diyos ay nay. Iso nga, kailangan ay mailat ako, ay wala na itako din namnam ang Diyos ay nay. Versikulo 11, kanana, tanmaga, dinakinam mo, si wadas namnam di isay pugaw. So mailat ako di,
Magay kinammo sinamdam di sa ipugaw, no bakan din ipugaw. Mag-aaboy kinammo sinamdam Diyos, no bakan si Diyos matlang, baban si Espiritu na. Ngam verse 12, kananas ni, ngam mudat ako, ay namati, wano mamati, at bakan na inlubungan ay namnam, di inawat ako. O bakan na inlubungan ay namnam, di inawat ako. Bakan na inlubungan ay Espiritu, di inawat ako. Di inawat ako mo. Adiya din kosto ay Espiriton Diyos. Ngayon ako din kosto ay Espiriton Diyos ay inbanan tasay maawatan tako amin ay indawat na anday tako. So mailat ako ay dinamnam ng Diyos. Siya'y inawat ako din Espiritu ay kosto ay napo ang Diyos. Isungawadan na itako din kananamnam Diyos tanwadan na itako din Espiritu ng Diyos. Isunga din pangit-itdoan mi si may panggap ang Diyos. Adimi us-usalan di kali ay may basar sinlaing di pugaw. Mu adia din kali ay it-itdon din Espiritu ng Diyos enda kami. So mailat ako di ay uray din panang it-itdon na din apostol. Bakan din laing sinanlubong, laing ay naitawan, di us-usaranda, no dikat din laing ay wadasin Espiritu Santo, ay dinamnam ay mapusin Espiritu, siya'y inus-usalda ng ititdo. Siyamat lang, saken, sin mangititdo, duwani, kailangan ay di usaran ay manito, katin power di Espiritu, din mapo ay kananamnam mo no laing ay mapusin Espiritu Santo. Tan sisiyat anggay di kinamo. Sintateo ay kina Diyos ang Diyos. Sisiyat anggay di kinamo. Sinamnam ay tatewa may papan ng Diyos. Kaman kumano amuan tako nga ta. Nga danay namnam Diyos nga ta. Padasa may namnaman. Nga danay kananamnam ang Diyos. Siyempre, magay kananamnam na idakas. Magay kananamnam na ibasol. Magay kananamnam na narugit. Nadalos dinamnam ang Diyos. Adiman namnamnam si basol. Dinamnam na kinalintag kinasanto. Adina namnam naman. Uray sin salunat. Adina namnam naman ay wasakit na. Magay namnam Diyos ay way sakit na. Magay namnam Diyos ay kakaasi si siya. Magaynam ng Diyos ay nabilag si Satanas. Tanam muna si siya din manakabalin si so amin. Magaynam ng Diyos ay tinaulbod. Dali dinamnam ng Diyos iso nga no ma-accelerate ng panagnamnamnam ang Diyos ay inawat ako ay na-connect na-transmit ang date ako. Isdi ay madalusan di palagnamnamnam tako. Abako na din laway namnam. At sadi diyat na manbalbaliw sin panagbiag tako. Isunga, kanana sin versikulo 14, mudin adi mamati ay adi pantetaan din Espiritun Diyos. Din adi nangawat ang Kristo maganda idad Espiritun Diyos. Kananas na, adina awatan din mapusin Espiritun Diyos. Dan hindi pugaw ay adi pantutuan di Espiritun Diyos. Adi da maawat na din mapu sin Espiritun Diyos. Tan magay banol na ang sisya. Adi dan banulan din mapu sin Espiritun Diyos. Adi na aben maawatan. Tan maawatan at anggay din kusto ay ulog yapatag na babaan sin Espiritun Diyos kananas di. Isunga, dat ako ay mangkunkuna, ay ni anak ang Diyos, ni anak si Espiritun Diyos, nangawat si Espiritu Santo. Mailat ako kumaan na itako, wadan na itako din namnam Kristo, ay adiman namnamnam silawa, adiman namnamnam ay way sakit na, adiman namnamnam ay kakaasi si siya. Adiman namnamnam sinda din
kinaulbod. No dikat di kanayon ay namnam na din usto. Dinamnam na salunang. Dinamnam na din panakabalin. Dinamnam na kat kinalintag, kinasanto. Dinamnam na no sino si siya. Siya'y kananamnam na. Iso nga sadi nila doon, apo Diyos sa kananamnam ay manublaan na ito. Iso nga sin versikulo 15, ngam din pagtatalaan din Espiritong Diyos, et maawatan na din pateg di amin, ngam adi maawatan di udom, ay ipugaw si siya. Mailat ako, ay din ipugaw, ay pagtatalaan Diyos, ket maawatan na din pateg, dinamnam ay mapmapon apo Diyos. Isu nga dana di masapol ay maawatan tako. Ay wadan tay tako dinamnam Diyos, di usay inawat takon Kristo kat dinamnam na. Tasaman namnam tako ay kaman sisya. Ilaan tako sinumuna ay Juan chapter 3. Umunay Juan chapter 3 verse 9. Mailat takos na di kananas na. Verse 9. Isu nga din ipugaw ay tetiway anak Diyos. Din tetiway anak Diyos. Kananas na. At adina itultuloy ay manbasbasol. Tandin namnam Diyos diwada en sisya. Bagaw sin nanganakan Diyos ang sisiya, wano nangianakan Diyos ang sisiya, adi mabalin ay tultuloy na ay manbasbasol. Apay nga adi mabalin ay tultuloy din tetiway anak Diyos, di manbasbasol, tan dinamnam Diyos ay nadalos. Dinamnam na ay nalintag yan na santuan. Dinamnam na ay nailangitan. Sadi di mangituray wano manublang siya. Isu nga din kananamnam Diyos di makaparmbak. Sin kananamnam ay nainlubungan ay mga alilaw si puson di pugaw sinanrabaw di daga. Isu nga kanayon nyo kuma ay ibagasin sarili yo. Wadan sakan si Apo Diyos babaan Kristo. Babaan si Espiritu Santo at dinamnam na siya'y wada sinamnam ko. Apo Diyos kananyos di. Ipaila man sa kaning kananamnam mo. Tadinamnam mo siya manublang sa kan. Tasay wayat ko ay man baliw. Tasay wayat ko ay man namnam ay kamansika. Ay magay narugi. Ay namnam na. So ilang tako din Roma chapter 12 verse 1. Kanala kasinsina. Agik bagaw sinseg ang Diyos. Endat ako. Pangaasiyo, taidaton yu, awak yu. En Diyos ay kaman daton ay matmatago yan na santuan. Panlaylaydana, tan siya di kusto ay iyak tsukuma ay manaydayaw en sisya. Adiyo is-isuan din ugalin di adi mamati mo adir itultuloyo ay mangipagpabaro sinamnamiyo ang Diyos tasay mabaruan di kabibiyagyo. So mailayo ng mapabaruan di namnam, mapabaruan di kabibiyag. Iso nga do adi kababaruan di namnam, adi kababaruan di biyag. Tamo siya'y yatsyudi amwan niya awan niyo din layden Diyos ay amagan niyo ay din siged ya din panlaydana ya din koskosto. So mailat ako sti ay no mapabaro din namnam tako, mapabaro din panagbibiyag tako. No adi mapapabaro din namnam tako, adi mapapabaro din biyag tako. Tandin namnam ang Diyos ay naiwanan din tako. No kanayon tako ay utuban, ang aksipan ay dinamnam Diyos na dalos, na lintag ay namnam, na santuan ay namnam, na ilangitan ay namnam, na salonat ay namnam, na bindisyonan ay namnam, na laing ya masirip ay kananamnam.
Ket nangatunay di kanunumnum ang Diyos at mo siya'y manublang dayta ko. Siya'y mangipangato sin ba nagbibiyag ta ko. Siya'y mangdalos ang dayta ko. Isu nga dinamnam di Espiritu sin Romans 8:26 ya 27. Waday manublang dayta ko at mamainsan dinamnam ay di Espiritu. Siya at di mangidalan idan dayta ko ay mankararag. May kararag sin ulong may pugaw. Ay doy, isu nga, mailan ako naman ubla din namnam ang Diyos at mariknat ako ay waday mariknat ako ay panangisakit ako sin ulong ay kakabsa ay kananan namati ken uri na din namatis ng lubong no din namnam Diyos ay manangaasi at wada day bumulay sunga man kararag ako ay man intercede para sinda din amin ay Kristiyanos ng rabaw di daga. Isu nga na kayo ay wadang ay nanbalin ay anak ng Diyos. Namnaman nyo, wano patian nyo, ay dinamnam Diyos. At insarap, and Jesus in unag nyo, babalan si Espiritu, accelerate nyo di, idaton nyo din biyag nyo, idaton tako din biyag tako, ay nasantuan ng Diyos, ta dinamnam na, di man ublaan day tako. Kailangan nyo na i-meditate si day and night, ikararag tawayat na matransform tanaman ubladin namnam Diyos man ubladin kinalaing na hindi tako at uray din panagpaplano tako si biyag apiktara na di tan si Apo Diyos di kalaingan ay nan plano si amin ay nakapalswaan tako. So nga si Apo Diyos siya'y wada hindi tako kat mawadas Diyos hindi tako wada din namnam na ay nadalos na lintad. Magadi kinarugit, magadi kinalastog, magay sakit, magay malas, magay buisit, sinamnam Diyos ay doy. So nga mailayo din namnam, makaan kumadanin namnam ay malas, buisit, wano, saksakit, wano, kinarurugit, sinbiyag tako. At sana di may share ko na tako, pati ang tako, ay si Apo Diyos ay dinamnam na, wadang day tako. Hallelujah. Kat mangkaralag tao kasi nadwani, i-accept ako na ay naawat ako ang Kristo. Hallelujah. Ang aming Diyos, Adwani, na ikasin di kalim ay naibaga, ay naawat mi ba dinamnam mo. Wadan da kami dinamnam mo babain si Espiritu. Dawatan mi, Ama Diyos, ay nanamnam mo ay naisya man ubla, ay manituray sin namnam mi, sin kararwami, sin puso mi, talinamnam mo, di mangi, dawat siyat may manamnam, talumain kami ay kamansika. Dawatin mi nga roday Apo Diyos, ay dinamnam mo ay nainalintag na dalos, na salon at ay namnam, bindisyon, wano na bindisyonan, wano namnam ay nalaing, namnam ay kinamo si amin ay banad, at siya di man ublaan da kami. Kat iawat mi nga ro di biyag min sika, kat awatin mi abunan biyag mo, anda kami ay tututawang ay siya di tutaway dapat may biyag sinanrabaw di daga. Salamat Ama Diyos, in Jesus' name, Amen, kat Amen. Kat siya di nga ro ay kakailyan kakabsa, si Apo Diyos siwanan datako amin. Bye-bye. God bless you.